Khabbiri, khabbiri, khabbiri. جمالا من يظني في غرام قال ما عاشق جمالا. يا مكرم يا ممجد يا مكرم يا ممجد يا مؤيد بالشفاعة. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم، صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: الفصل التاسع في العجب. Pasal yang kesembilan daripada penyakit yang ada di hati, yaitu pada menyataakan ujub. Adapun ujub itu asal maknanya ialah heran atau kagum akan sesuatu. Sesuatu itu tadi yang dibangsakan kepada dirinya. Dia bangga dengan sesuatu yang sesuatu tadi dibangsakan kepada dirinya. Manakala inya menjadi ulama, dia kagum dan bangga, membanggakan dirinya yang baisi itu ilmu. Manakala inya jadi urang sugih, dia membanggakan dirinya yang memiliki kesugihan itu. Begitulah kelebihan-kelebihan yang lain jua. Intinya, hasilnya bahwa dia mengesah-ngesahakan kelebihan dirinya dan membangga-banggaakannya. Dan Arti mengesah-ngesahakan, membangga-banggaakan, yaitu di dalam perasaannya. Rasanya, penilaiannya, di hatinya, yaitu merasa-rasa dia beisi kelebihan. Nah, rasa itu lalu bangga, kagum. Akhirnya dia merasa dirinya ini hebat, dirinya ini harat. Otaknya bekisar di situ aja, beputar-putar di situ aja. Jadi orang ini ngarannya mengesahakan akan dirinya, tapi kada bujur. Nah, mengesahakan diri ini alim, padahal kada alim. Mengesahakan diri sugih, padahal kada sugih. Mengesahakan diri harat, padahal kada harat. Nah, jadi merasa diri ini harat, hebat, itulah ujub. Siapa aja nang bungul lawan tambuk-tambuknya tah, pasti takena sifat ujub ini. Nah, nang sugih lalu aja tah merasa kesugihan itu cerita tu beulak-ulak di awak dirinya. Oh, beulak-ulak di awak diri kesugihan tadi tuh. Akhirnya pusat pikirannya, hatinya beputar di dirinya itu aja. Lalu menanampaiakan tuh kesugihan. Macam-macam ai alasannya. Nak menyukuri lah. Nah, nyukuri nikmat ujar inya. Tapi hatinya ialah rigat, yaitu sebenar-benarnya inya mengesahakan kesugihan dirinya. Alasannya di muntung menyukuri ujar inya. Nah, jadi nang perlu kita berantas rasa itu. Rasa. Supaya muntung kita ini bepender ataupun kada, bujur jadinya. Nang penting rasa. Nah, hati maksudnya. Maka bermula ujub itu tadi yaitu dicela oleh syarak. Nah, sangit Allah Ta'ala. Sangit Rasulullah kalau kita membangga-banggaakan diri kita. Artinya merasa harat, merasa hebat. Lagi sifat ujub ini membinasakan ia, ia sifat ujub akan ibadah. Jadi sembahyang kada bepahala, puasa kada bepahala, bejikir kada bepahala. Kenapa? Aplikasi ujub ada di dalam hati. Itu nang disebut virus nang mahantam sistem-sistem nang lainnya hingga kada kawa tabuka, ya nang loading beumuran. Ya, karena ada virus nang masuk ke dalam komputernya hati. Hingga komputer hati kita ini kada kawa dibuka-buka. Loading aja beumuran. Jadi kada mau jadi. Melihat aja kada kawa, apalagi membuka. Melihat menunya nang di muka nitu ja kada kawa, apalagi membuka foldernya. Istilahnya tuh. Nang tuha-tuha nih bingung, nangapa nih itu ja sidin. Kada mangarti sidin. Oleh karena itu, nang kita hilangakan dulu virusnya itu. Hingga kena sekali subhanallah nang dibaca oleh orang yang makrifat itu lebih afdal dari dunia dan isinya. Kenapa? Ya karena itu tadi, aplikasi virus nang masuk sudah hilang, dihapus oleh antivirus. Ya nang kena saat di akhirat bingung, mananya ampun unda. Kada kawa dibuka-buka karena virus ada. Lalu data kadada, kayapa handak maambil pahala, datanya ja dada. Datanya dada, maka maambil pahala bedata. Amun kada bedata, kada dibari urang upah lawan gajih. Absen nih. Datanya dihantam virus, lalu ai muhca. Camuh. Maka kita mun kada belajar mahilangakan ujub ni, virusnya itu begonol dan bebangat. Firman Allah Ta'ala, "ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا." Pada hari perang Hunain, karena takjubnya kamu akan banyak kamu, maka tiada terkaya daripada kamu akan sesuatu. Tuhan kada membantu urang ujub. Merasa seorang ni pasukan banyak, melihat banyaknya, lalu meraba, mahayal, pasti menang, pasti kawa menguasai, pasti kawa mengalahakan. Jadi kadada kisah Tuhan, beputar-putar di kisah diri aja. Akhirnya kada dibantu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita pertama-tama merasa virus ujub ni masuk sudah ke komputer hati kita. Dan komputer nih otak kita. Jadi di dalam komputer otak ini sudah masuk aplikasi-aplikasi, nah, maaflah nang tuha-tuha, yang bisa menjangkau sampai hari kiamat, yang bisa menjangkau akan kecanggihan-kecanggihan dunia sampai hari kiamat. Dan itu terjadi lawan Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anh ketika Nabi mengisahkan Isra dan Mi'raj, komputernya Sayyidina Abu Bakar, yaitu otak dan hati beliau, itu kawa membenarkan akan kejadian Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan modal iman di dada. Bahkan Sayyidina Abu Bakar bilang, "Lebih dari ini aku percaya." Padahal belum ada alat canggih. Padahal belum ada alat-alat hebat. Sayyidina Abu Bakar mempercayai sistemnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Hah? Itu luar biasa. Otak kita ini, kepala kita ini komputer paling hebat di alam semesta, punya tali-tali, ribuan tali yang masuk ke dalam otak ini, menyimpan akan menu-menu nang luar biasa, nang Allah membukaakannya. Oleh karena itu, bila Allah membukaakan, nah itu akan datang masanya, kata Nabi, atas umatku begini, begini, begini. Mana ada lah ceritanya sebelum itu. Kena rumah betitinggian, jar Nabi, adalah hayalan kaitu. Kada tapikir pang zaman nang Nabi Muhammad. Otak sidin ini sudah menangkap sinyal-sinyal yang bakal terjadi. Nah, itu hebatnya otak, kalah komputer nang ada. Nah, maka dari karena itu, otak kita ini kemasukan virus. Lalu otak kita ini tapi pintar. Harusnya pintar, timbul kada pintar. Artinya di sini kada pintar, Masalah-masalah agama dan iman kada tapi percaya. Jadi kana virus, kana virus. Jadi utak kita ini sudah masuk virus ujub, ujub tuh ngesahakan diri. Jadi beulak-ulak di diri ja. Jadi ulak-ulak di diri. Lalu hilang aplikasi mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditaguk oleh virus ujub tadi. Ditaguk. Ujub tu pang nang maulah daur. Akhirnya akal nang main. Kada kudrat Allah lagi nang dipikirakan. Karena biasa memandang diri, memutar di awak aja kisah, lalu akal nang main. Akhirnya selama masuk akal dipercayai, bila kada masuk akal ditolak. Iya kah? Karena ujub. Orang yang menceritakan kisah diri tadi, kada ingat lawan kisah Tuhan, ujub ngaran. Nya mau pang jar mun kada bagawi kada harapan sugih, boleh ngomong kaitu tapi ada ilmunya. Kada nya mau pang jar munnya kada diobati kada maunya ampih pang mati jua ai jar. Silahkan ngomong kaitu tapi jangan bahapal. Amun kada digawi, amun kada bagawi, badosa. Kaitu aja, kadanya nang sugih kadanya pang. Siapa aja bila kada bagawi badosa. Sugih lawan kada pang kadada urusan. Bagawi kah kada kah, mun Tuhan handak manyugihakan sugih, bilanya kada kada. Munnya kada bagawi pang jar, badosa. Urang garing nih, nyawa mun kada baobat badosa. Mun bapender kaya ini, nyawa mun kada baobat mati nyawa. Berarti napa? Bilanya baobat hidup lah. Banyaknya urang baobat matian. Hah? Iya karena kisah diri kada melihat kepada kudratnya Allah, kada melihat kepada kekuasaan Allah, lalu berputar-putar di diri aja kisah. Kasi ja lakasi baobat, lakasi nyawa mun kada baobat mati nyawa. Nang bujurnya mun kada baobat badosa. Nah, munnya baobat bapahala, hidup mati pang. Nah, unda kada tahu tuh. Kalu pang imbah baobat tadi sembuh kada tahu jua unda. Atau imbah baobat tadi mati bisa jua. Banyak urang nang mati di rumah sakit berarti baobat kah? Ya kalo? Ada nang layat di rumah aja layat. Kada mau mati. Nang bacakan Yasin ha lagi matian sudah badahulu. Nang membacakan Yasin tu matian badahulu, nang dibacaakan layat. Nang baobat kada lawas bulik baambulan. Kada lawas bulik baambulan. Artinya napa tah? Baobat nitu bapahala, mintu aja. Mati hidup tu kadada urusan. Cuma kita tapangaruh lalu tatanam di hati sini, lalu jadi keyakinan modelnya. Karena virus ujub tadi masuk, lalu makrifat kada kawa mangajal. Loading terus. Lalu akhirnya pergeseran akidah. Nah, jadi ujub ini virus, antivirusnya napa? Sifat 20. Ya, tauhid. Tauhid. Itu antivirusnya. Nah, lalu nang diamalakan untuk mahilangakan ujub adalah zikir. Nah, ya, dua pilihan. Handak maamalakan la ilaha illallah bisa, handak maamalakan sholawat bisa. Dua-duanya ini antivirus nang mahilangakan ujub. Lalu Nang seikung memilih zikir, misalnya, wah, kadang-kadang tengah malam. Tujuannya berzikir mengingat Allah. Dulu-dulu dia mengesahakan dirinya, kada tahu di Tuhan tadi pang. Bahari-bahari tu aur awak aja nang dikesahakan, ya kesugihan, ya kealiman, ya kejagauan. Oh, bila di pasar tu, oh, nyancang tangan, oh, kesah diri tu pang. Kesah diri aja. Kadada nang tabuat Tuhan sama sakali tah. Jaka nang bisa bajalan di atas banyu tu, oh, hari-hari baluncat aja kaya kodok. Manampaiakan nih bahwa seorang bisa bajalan di atas banyu. Wah. Kena tu jaka nang bisa tarabang tu hari-hari nyus tarabang, nyus tarabang kemari. Mananampaiakan nih kisahnya. Mananampaiakan tu kan. Bahari lalu handak membaiki diri, masuk dalam anu rumah sakit, dibari oleh doktor obat jikir, ngarannya nih, ditaguk tiap hari, mau pagi mau sore. Lalu inya maamalakan meminum obat jikir itu misalnya tangah malam, misalnya duduknya di sajadah, niatnya handak mengingat Allah, kada handak nang lain-lain. Kalupa handak ini, handak itu, kada, handak maingatakan utak ni nah, supaya anu tasambung internetnya lawan Allah. Kayapa caranya? Lalu talinya dijulung, obatnya dijulung. Ya nang la ilaha illallah, la ilaha illallah, jikir kasian. Ada nang banyaring model gancang karena inya maanggap virusnya nini gaduk. Gaduk. Jadi jikir la ilaha illallah ni kaya tukul. Jadi daku jinya, daku jinya. La ilaha illallah, la ilaha illallah jinya. La, kadada kisah nang lain kecuali kisah Allah. Oh, itu aja diingatakannya. Asalnya mengesahakan diri nang alim, asal mengesahakan diri nang sugih, dihantamnya oleh obat. La ilaha illallah, kadada kisah nang lain kecuali kisah Allah. Jikir nitu ajinya. Ada nang 100, ada nang 1000, ada nang 2000, ada sampai 24.000. Kenapa? Karena handak sehat. Sehat dari apa? Dari ujub. Lalu kemudian ada nang maambil tarekat, ya tetap nang maamalakan zikir, tetap, ya kah? Naqsabandi, Saziliyah, nah, Samaniyah, Qadiriyah, dan lain-lainnya daripada tarekat-tarekat yang mu'tabar, yang asalnya dari Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, yaitu kala Sayyidina Ali bertanya cara berzikir kepada Allah, lalu dilajari oleh Rasulullah dengan memejamkan mata. Ya, nang bapajam Sayyidina Ali. Nabi menyambat tiga kali, dibaca oleh Sayyidina Ali tiga kali, ditutup dengan Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi wudu baca zikirnya nih, mahadap ke kiblat misalnya. Nah, itu tah. Nah. Hati ini sebuting aja, hidupakan sinyal, kadada kesah kecuali kesah Allah. Jadi masukakan aplikasi nang ini, han, ini apa lagi nang kaya piu nang tuha-tuha ni lah. Nah, mintu cil-cilai, anu kai-kai ai. Ini ujub ngarannya Apa ya? Apa ya? Jaka bumbu makanan tuh napa ngarannya? Nang merusak makanan, mintu aja sudah. Kamasinan. Jadi supaya dinetralakan, paksa pian buati gula pulang supaya si makanan ini kada hancur muha. Bila makan rakai muha, kenapa? Uyah 2 kilo. Nah, virus uyah masuk. Buati ai gula. Nah, jadi menunya hati ini supaya bagus, nyaman rasanya, dimasukakan kisah ilmu atau kisah atau ilmu. Apa? Tidak ada yang kawa dikisah-kisahakan kecuali kisah Allah. Hari-hari masuk itu ke dalam hati, asalnya kada beisi ilmu nitu, asalnya kada beisi aplikasi nitu. Akhirnya dia pun setelah itu siang malam stop jua bejikir, utaknya ni jalan. Oh, ini kisah Allah. Oh, ini cerita Allah. Oh, ini kealiman Allah. Oh, ini kekayaan Allah. Oh, ini kebesaran Allah. Masuk ke dalam utaknya, ke dalam hatinya, walaupun muntungnya sudah stop la ilaha illallah. Hah? Hah? Yang dulunya mulut berkata membangunakan hati, sekarang hatinya sudah bangun, biar mulutnya diam, hatinya sudah bangun. Sama ikam bejualan sepatu, awal mula di toko, itu muntung menyambati, meingatakan ke hati. Sepatu ini harganya ini, sepatu ini harganya ini, ukuran ini lima buting, ukuran ini 10 buting, nang 27, 40 buting, misalnya. Dilatih tiap hari, masuk ingatan itu ke hati. Sekarang biar muntung kada basiwara, hati ingat tarus sudah. Malah bila urang betakun, adakah bisi nu? Ada, di mana? Tuh. Wah, lihai sudah. Karena hati lihai. Semalam-semalam muntung dulu nang maingatakan ke hati. Sekarang hati nang sudah ingat pol, biar muntung kada basiwara, sudah kalau urang betakun, itu aplikasinya sudah ada di hati. Ingat itu. Ingat. Sudah ada. Adakah bisi anu sandal ini? Oh, ada. Siapa ini warnanya ini nih? Coba ambilakan ini. Oh, andakannya gin lihai sudah. Semalam tuh diingatakan lo di mana andakannya, barat dulu. Loadingnya lambat dikit. Lambat banar. Ada wahini bapijim ginnya. Di dapur gin. Andakannya di higa situ, nang sebelah sini jamnya, ini sebelah sini sandal, sebelah situ sapatu. Nah, di tatangah tu ngarannya bot. Ngoh, mulai kayak kasak tuh. Di dapur aja urangnya menyambat, inya hafal. Inya lihai. Karena mahir itu tadi. Nah, ini fungsinya zikir. Yang di muntung membiasakan ke dalam hati agar hati jadi mahir. Hingga melihat apa aja lagi, semua adalah kisahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu lurung zikir. Nang kedua, ada nang maamalakan lurung salawat. Dengan lapas misalnya, sallallahu ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, atau apapun bentuk salawat yang dia baca. Pagi ke, sore ke, malam ke, ini jua obat mehilangakan ujub. Yaitu dalam salawat, Allah memberi rahmat kepada Nabi Muhammad. Allah menjulung, mencurahakan rahmat kepada Nabi Muhammad. Artinya, kita-kita ini berkatnya Rasulullah. Karena Allah menjulungnya ke situ. Jadi kita ini napa? Sawabnya, parancingannya ngarannya. Tahulah parancingan? Guru, orang nang maingatakan berkat Nabi lawan maingatakan Allah, belain lah? Kada. Di mana kadanya? Karena berkat Allah, apa, berkat Nabi itu adalah gawian Allah jua. Barang siapa memandang berkat, ngarannya memandang perbuatan Allah. Barang siapa memandang perbuatan Allah, sama memandang Allah, cuma disambat berkat Nabi. Iya kah? Iya kah? Ngaran haja teh belain. Ngaran teh belain. Iya leko. Nah. Kalau di Banjar gogodoh. Di Hulu Sungai napa gogodoh tuh? Hah? Nah, sanggar. Sanggar. Nah, di Arab pang gogodoh tuh napa? Misalnya, ngaran haja balain. Sikung mengatakan ini fi'il Allah. Ujar sikung ini berkat Nabi. Padahal ini tu jua urangnya. Nang dipadahakan fi'il Allah ya Rasulullah jua. Yang dipadahakan berkat Nabi ya Rasulullah jua. Jadi sama haja lakonnya teh. Tukarakan nang pang sanggar jar. Nah, sakalinya tulak bulik. Sudah tu jar lawan sertifikatnya. Sakalinya sanggar benyanyi. Salah paham, urang tukarakan sanggar, sanggar nang apa? Hohodoh, hohodoh hanas hangit-hangit. Ujar urang Banjar, kuduk. Ujar urang Hulu Sungai, lalak. Kan. Cariakan nang lalak, ya. Bingung, padahal kuduk. Ada nyambat cirat, ada nyambat teko. Kan. Iya. Bagus aja banyak bahasa tuh, jadi kada dibunguli urang. Iya kah? Nah, jadi urang ini pagi bersalawat supaya ingat lawan berkat Nabi. Intinya, mau la ilaha illallah mengesahakan hilang diri. Mau salawat menghilangakan diri jua. Sama, kadada lain intinya. Hilangnya ujub dengan baik mengesahakan Allah atau mengesahakan berkatnya Rasulullah. Ujar guru, nang afdal jalan adalah berkat Rasulullah. Karena maasi dan menjunjung perintah Allah. Allah menyuruh, siapa mengingat berkat Nabi sama mengingat aku. Berarti ikam tu ja Tuhan harat banar melaksanakan perintahku, berarti sudah menuhanakan aku dan melaksanakan perintah. Lalu kita sembahyang. Maka jar Rasulullah tu menyuruh ingat lawan Tuhan. Itu lah. Ya kah? Nah, kaya apapun ingatnya kita kepada Allah, kita yakin Allah Ta'ala Tuhan yang kita sembah dengan sebenarnya. Bujur kada? Bujur? Kawalah kita bapikir kaitu mun kada berkat Nabi? Kada mungkin kawa. Kita tetap beriktikad, Allah Tuhanku. Iktikad kita itu kita pandang bukan ilmu kita, bukan kehebatan kita, bukan kebesaran kita. Itu iktikad, itu keyakinan adalah berkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetap yang kita tuhankan Allah. Cuma waktu kita menuhankan Allah, meyakini Allah sebagai Tuhan, ingat, jaka kada berkat Nabi, kada kawa menuhanakan Allah. Yang nyuruh begitu siapa? Allah. Lalu kemudian kita pulang mengingat Allah. Hanya Allah yang bisa menjadikan segala-galanya. Tahu kita. Allah yang menjadikan segala-galanya. Jadi begarak pohon itu Allah nang maulahakan. Begaraknya daun pisang Allah nang maulahakan. Jadi tahu itu nah, jadi tahu itu nah, bara apa? Allah nang menggarakakan, Allah nang mendiamakan. Jadi tahunya nitu nah. Kenapa? Berkat Rasulullah. Jaka kada berkat Rasulullah, kada alim kaitu pang kita. Jaka kada berkat Rasulullah, kada pintar kaitu pang kita. Jadi, hendaklah kita Mengingat akan betapa keberkahan Nabi mengenal Allah, betapa keberkahan Nabi beribadah. Sembahyang Allahu Akbar, mintu kalo artinya, kadada pang. Muhammad Akbar. Adalah, dada, nang disambat tetap Allahu Akbar. Kawalah membaca mun kada berkatnya Rasulullah, kada kawa. Bismillahirrahmanirrahim. Kawalah membaca Quran ni mun kada berkat Nabi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kawalah, kada kawa. Maka utak kita dipenuhi dengan ingatan. Ini kada kelebihanku. Ini keberkahan Nabi. Lalu kagumlah lawan Nabi. Nah, kagum lawan Nabi kada ujub. Kagum dengan Nabi sama kagum dengan Allah, kada ujub. Kagum dengan diri itu ujub. Nah, apalagi sudah. Mudahan paham. Ini belajaran pang lah. Jadi supaya utak kita ni jangan masuk aplikasi yang ngarannya ujub. Kagum dengan diri, ujub. Kagum dengan Nabi, kagum dengan Allah, kada ujub. Nang kita cari nang ini, bukan nang kagum lawan diri ini. Nah, oleh karena itu hati-hatilah. Hati-hati. Jangan sampai kita itu timbul takagumi diri. Nah, akhirnya walaupun membaca syair, kadang-kadang munnya masih ada aplikasi ujubnya, iya, merasa sorang nang handak dipuji. Merasa meminta nang dipuji itu unda inya. Iya kah? Kun ma'allahi tarallaha ma'ak. Kata baca syair nih. Tapi waktu baca syair dia mengharap orang muji dia. Orang menyanjung dia, entah dengan suaranya yang bagus, entah lagunya yang bagus, entah ini, entah itu. Dengan arti dia minta dipuji karena ujub. Padahal muji Nabi, tapi dia masih punya aplikasi ujub, lalu minta dipuji. Ada orang yang sudah barasih memuji, bukan minta dipuji. Mudahan paham. Allah, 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 Allah. Nah. Ya, nang lalu membaca qasidah, syair, ya kah? Ya, mudah-mudahan kita lalu ingat terus lawan siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, nang urang bahari kada kawa ka Madinah situ, gambar makom Nabi itu barang. Cengangi. Ada jua. Nih nah, jaka kada barakat sidin nih, kadada apa-apanya hidup. Sidin ni pang, sidin ni pang. Bukan menuhanakan sidin, kada. Cuma ingat, ini berkatnya. Hingga orang bahari ada yang mengucap jar, "Assalamualaika ya Rasulullah." Keluar dari itu gambar jawaban, "Waalaikumsalam." Karena hatinya sangat mencintai dengan Rasulullah. Karena hatinya meyakini di dalam kuburan pasti ada urangnya, inya bujur jua. Dalam kuburan pasti ada urangnya. Saking dia yakin dan mantapnya, dia beri salam. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," katanya nang di dalam itu gambar. Ada gambar basiwara. Itu keajaiban. Bahkan ada yang mendapat kisah, kala asyiknya dia mencintai Rasulullah, dia pandang gambar kubah Rasulullah itu, lalu dengan pandangan cinta, hatinya sangat cinta dan cinta, rindu dan rindu, keluarlah tangan dari gambar itu. Bersalamanlah dia dengan tangan itu, tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya, di dalam Dalail itu, buku Dalail itu anggap seini nah kandalnya. Setiap lembar itu betul, Bapak, bayang-bayangan gambar kubah Rasulullah, bebayang-bayang. Jadi tulisannya jelas saja salawatnya, cuma bahambayang di tulisan itu gambar kubah Rasulullah. Rasulullah. Apa maksud? Supaya hati kita mengganang dengan Rasulullah. Ya kan? Nah. Iya kan? Nah, jadi dua buting ni pang. Ada zikir, ada napa? Salawat. Lalu ketika berzikir tadi pun, La ilaha illallah, la ilaha illallah, itu pun nang dipandang berkat siapa? Rasulullah. Mudahan, mudahan. Jadi sebanyak apapun zikir, berkat Rasulullah. Sebanyak apapun salawat, berkat Rasulullah. Akhirnya dia kagum sama Rasulullah, dia senang dengan Rasulullah, ya kah? Ya kah? Dia gembira dengan Rasulullah. Itulah hatinya, itulah pikirannya. Hingga utaknya ini membanggakan Rasulullah, bukan membanggakan diri. Nah, lalu terlahir dari itu, maaf, ulun misalnya, kita berataan ini nah. Ini misalnya berapa ikung nang di muka nih. Jadi kalanya acara, mikrofon surung ke sebelah. Kenapa? Kada apa-apa. Ini nyurung pulang ke sebelah. Kenapa? Kada apa-apa. Kenapa? Karena terbiasa di dalam hati melihat orang. Terbiasa. Terbiasanya tuh melihat orang. Julung ke higa. Nang di higa pulang, julung pulang ke higa. Putar, tabulik. Tangah jam batutunjulan baca doa aja. Jadi jar nang saikung, "Taqabbalallahu minkum." Kapapanjangan anu, tutunjulan mikrofon. Kenapa? Karena di hati ini sudah terbiasa yang hebat orang, yang mulia orang. Jadi, siapakah baca doa kada bahihirian? Siapakah nang jadi hatib kada ada bahihirian? Siapakah nang jadi imam kada ada bahihirian? Kenapa? Iya nini tu jua. Iya nini tu jua. Ini maksudnya bahasa kampungnya tuh. Iya nini tu jua. Nini tu jua. Kada niniku nih, nini tu. Han. Apa yang dihiri-hiriakan? Jadi ketika ada rombongan maulid, baca maulid, kita senang karena hobinya kita mendangarakan urang. Bahkan ketika kita yang baca maulid pun mendangarakan urang. Allah. Han. Lalu dengan berkat memandang tadi, hati kita hilang dari hiri. Tinggal mudah-mudahan mata ini nah, atau hati dalam alam mimpi maksudnya, pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita jangan mati kecuali melihat Rasulullah. Mudahan, mudahan. Satu yang kita pinta dan cita-cita kita yang terus-menerus ada di hati agar bisa melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Rasanya kada puas hidup mun balum melihat Nabi. Rasanya kada bisa bangga, kada bisa senang, belum tercapai cita-cita kalau kada melihat Rasulullah. Mudah-mudahan Allah kabulakan doa kita berataan. Mudahan. Iyalah. Ya Allah. Nah, jadi terserah. Jadi apa aja lagi yang dibaca? Urang. Ingatlah kisah malam minggu tadi kan? Urang. Urang. Ingatlah. Nang maling. Maling. Maangkat anu, puntalan kain. Dikiranya puntalan kain bagonal. Maka nang mati ni urangnya lamak bungkal. Dikiranya puntalan kain nang gonal ai. Angkat. Takaluar batis. Batis mayit nih. Nah, kana awak. Jadi jar nang di belakang urang. Jadi jar nang di muka lajui. Dikira nang di muka ada urang. Di belakang ni jujur, urang, ini urang nang di bawah ni urang. Cuma inya urang aja, urang, urang. Jadi jar nang di muka lajui, bungul, lajui. Sambatnya ini bungul, tangkap urang nih. Iya, ini urang nih, urang inya. Urang tadi pang taangkat urang. Kenapa? Mudahan, mudahan. Ya Allah, Allah pang lah nang kuasa, biar pintar kayapa mun Tuhan kada mambukaakan putuh. Ya Allah, putuh ni kada dibukakan Tuhan, kada kawa jua ingat. Rami nang kaya itu, Pak. Jadi itu nang urang bahari tu membaca kitab tu gilir. Oh, gilir. Oh, putar nih. Karena handak melihat urang. Nah, melihat urang tadi mah. Tuntung sikung pulang baca. Tuh, putar. Kaya itu jua batadarus Al-Quran ta. Nah, imbah sudah sadaqallahul azim nang sikung, sikung pulang mangaji. Jadi nang ini mandangarakan, dan seketika inya mangaji pun mandangarakan urang. Artinya sorang kadada kesah. Ngintu tah. Mudahan, mudahan lah. Doakan lah kula mudahan. Aku mendoakan jua sama aja tah. Karena mendoakan aku sama aja ikam mendoakan ikam jua, ya Allah, sama aja tah. Artinya sehat, panjang umur. Nang iyanya tuh selamat dunia dan akhirat. Tapi ya minta tuh kada salah jua kalo, panjang umur tuh. Munnya mati jua pang kada kawa ai. Napa? Napa tetangis? Urang mati kalo menangis. Cuma minta kan lawan Tuhan gitu. Kenapa? Mudahan dosa diampuni, itu aja. Jadi mati ini nah habis dosa. Jadi virus-virus tuh habis simpun, hanyar ai mati. Nah, mintu. Biar am anu kada hidup lagi komputer, cuma virusnya hilangan sudah. Nah, biar aja. Nah, jadi malam ini alhamdulillah kita mendapatakan ilmu sabarataan bahwasanya virus itu ada, yaitu ujub ngarannya. Dan untuk mahilangakan virus penyakit nang membahayakan ini, kita hendaklah mauntal atau memasukakan antivirus, yaitu zikir la ilaha illallah atau salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan kita melihat kelebihan orang. Kita bangga dengan orang. Kita mengagumi dan kada badusta, kada bapulitik, dasar mamuji orang pujian yang sewajarnya. Hebat situ, harat situ, dasar pujian yang sewajarnya. Bukan politik, bukan ada tujuan, bukan ada ini, ada itu, semata-mata adalah sinkron dengan hati, karena hati sudah baisi, nang harat memang urang. Nang harat memang urang, nang hebat memang urang. Lalu memuji urang itu, ya itulah. Kada badusta, kada. Nang sawajar-wajarnya. Iyalah. Nah, itu jikir di muntung, yaitu la ilaha illallah, salawat, yaitu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, atau burdah, atau dalail, atau apa jua pun. Yang penting hasilnya adalah ampih sudah membanggakan diri. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam.